Kijang Manjangan. Selamat menyaksikan. Bukan pegangan, pegang. Iya, si Balok yang tersebut. Hutan Majalengka tempat si Balok. Mengingat si Balok 18 tahun hidup menjadi seorang jiwa penyahat. Begal, rampok, bunuh, si Balok punya perbuatan. Cuman si Balok malam ini bingung. Pimpin anak buah tinggal satu. Yang berempat mampus. Dikeroyok sama masa. Ya, gara-gara maling ayam satu dimatiin. Sial. Wah, ini hari belum keluar dari ini tempat kerakin pendapat bagaimana baik. Bila mana ketemu lawan yang setimpal baru buah yang saya gunakan. Oi kinian, belum keluar dari ini tempat panggil saya punya anak buah bagaimana baiknya. Hai bongkeng, jadilah nama bongkeng. Punya anak gua tinggal satu, kontet lagi. Keng, lu di mana? Gua di rumah. Oh iya. Rumah. Udah gitu dia ngomong begini. Oke, jemput gua kagak ada motor. Buset. Lu ngomongnya kagak bener begitu. Iya, lu dari Tegal Kulon nggak jemput ke Tegal lu. Iya, rajinan. Nggak ada, gua mah di. Dari nama. Nih, sekarang begini. Gua juga lagi bingung. Bingung. Gua mikirin ponakan gua. Ponakan? Maksud abang? Duit gua kagak punya. Kagak punya? Ya. Orang gua juga jinggo. Gua jinggo malam ini gua kenyot terus senjata. Kagak ada lagi. Dan saking kagak ada. Sebodoh amat kopi pahit gua kenyot juga. Kenyot. Nih gua bingung. Menikmat. Lu tau sendiri ponakan gua. Betul Si bang. Oman. Betul. Si Oman. Dia ngikutin sih ngikutin abangnya. Ikutin abangnya, betul. Gua takutnya. Takutnya kenapa ini Yang abang? satu saudara, yang satu mau orang lain. Oh betul, ya betul. Nah sekarang begini, kita tidak boleh lama dari dalam benteng. Betul bang. Sebelum kita berangkat, tengok gua punya ponakan. Cari duit. Kapan waktu? Cari duit dulu, budak. Oh cari duit dulu. Nah, kalau seandainya gua cari duit, hasil. Hasil. Ya kadang parah bawa manggis mah. Kita makan di pinggir Nah, jalan. kadang parah bawa anggur mah. Lah bawa jeruk-jeruk busuk. Kan pantas gue lancing gua datang ke rumah gua bawa jeruk busuk. Bilang jeruk busuk mah. Ya. Nah sekarang begini, Betul. kita tidak boleh lama ini hari kayak. Ayo. Semakin lama kita semakin terjepit. Boleh dikatakan ngerokok pengen enak, Enak. makan juga pengen enak. Makan juga pengen. Duit kantong kuda desi. Betul. Ini hari berangkat gua kawal lu dari belakang bagaimana Oh, baik. kapan waktu bang? Sekarang. Oh sekarang. Ayo. Baik ini hari saya berangkat, saya punya pikiran. Ayo. Iya. Baik ini hari kawal saya punya anak gua bagaimana baik. Buat Pak RT Mojan, buat Pak RT Selamat, Pak RT Josbus, Pak RT Bu, Pak RT Marsi. Oke. Pak RT Mojan. Semakin lama kita semakin dekat kita cari duit. Kalau seandainya kita Kalinya. berangkat lu kawal gua ke rumah gua punya saudara. Ayo. Lagi disayang Pak RT Mojan, aduh sayang Pak RT Mojan, ada gantinya. Pak RT Mojan, buat Pak RT Mojan, ayo cabut. Kalau Pak RT Mojan Malam ini gua juga bintang bingung. timur Kagak punya duit. kaya. Ngerokok kagak Buat makan. Pak RT Mojan. Baik, sekarang saya ikutin saya punya pikiran. Bintang timur Pak RT Mojan, pulang lapangan. Ayo Pak RT Mojan. Barang Iya. masih. Sebelum saya sampai ke tempat saya yang saya tuju. Kalau Pak RT saya Pak RT Mojan, lumut kalimut Pak RT Mojan. Kalau lumut Pak RT Mojan, aduh sayang Pak RT Mojan, semangat dua cabut. Mumpung kagak ada orang kau. Ini hari Sambil jalan. Saya tidur saya. Ayo Pak RT sayang. Saya tidur Pak RT selamat datangnya tangan. Pak RT Bu. Kalau Pak RT Bu. Satu selimut Pak RT Bu. berangkat saya pulang orang belum bilang. Kalau satu selimut Pak RT Bu. Aduh sayang Pak RT Bu. Di mangga dua. Kalau Pak RT Bu. Saya tidur aduh sayang. Ayo sayang. Buat mencuri uang udah pasti. Kalau saya Bilang saya kawal. tidur Ini saya. hari saya berangkat. Ayo ah. Yo, hotel sebutan nanti sekarang konten tempat ini. Ingat nanti kocer belasan tahun mencari seorang keamanan rumah jatah kaya. Ya pabrik goreng. Banyak korek gunting. Sampai nyemplung kuping kita korekin terus. Apa ini hari? Sebelum punya rumah tangga tengok perjalanan pendapat bagaimana mas? Betul rasanya ya. Jadi janda 20 tahun kagak laku-laku, Bu. Ih, ini ngomong-ngomong orang sini ada nggak nih mau sama saya? Udah 10 kali kawin, laki saya pada mati melulu. Kalau kata orang dulu mah saya punya tanda apa kali mah? Bapak, ini orang sini ada yang mau nggak nih daftar sama saya nih? Apa? Ah? Apa? Tandanya di atas. Ini kenapa? Apanya kenapa? Tadi kok keluar. Iya, saya bilang saya pegel. Jadi janda 20 tahun kagak laku-laku, Bang. Berapa tahun? 20. Itu ketirem. Hah? Ketirem itu. Makanya ini apa kering kagak disiram-siram. Emang mau? Emang Bang. mau punya suami? Ih, mau, Bang. Yalah, kemarin ada yang lancong juga mau aja gua. Ih, kapan ngelancongnya, Bang? Kemarin orang ngelancong bawa sepeda ditolak. Atau abang mah ngelancong bawa sepeda. Terus bawa apa maunya? Bawa mobil, Bang. Mobil? Iya. Kemarin orang bawa mobil odong-odong ditolak juga. Atau itu mah mobil odong-odong. Emang maunya mobil apa? Mobil Avanza, Bang. Iya. Avanza. Ih, Ibu. Ibu. Mana emang punya? Ada duda nggak, Bu, di sini, Bu? Oh. Kenalin, Bu, sama ayah, Bu. Duda. Iya. Tuh, dari tadi emang ini ngomong-ngomong kok siapa namanya? Nama saya Yuli, Bang. Yuli. Iya, Bang. Janda nggak punya anak. Bang. Janda nggak punya anak, Bang. Saya punya tetangga. Kenalin, Bang. Mau? Mau, Bang. Kalau pengen tahu, ya, Iya. Sawahnya banyak, mobilnya banyak, motornya apalagi. Punya dia tuh, Bang. Punya dia, habis punya siapa? Ih, mau, Bang. Mau? Mau. Ya, Bang, kalau keluar aja di kiri kanan tuh HP yang satu kiri merek Nokisut. Nokisut? Ya, yang kedua merek Toko. Emang ada merek Nokisut? Ada, itu kalau yang dipencetnya menyala. Bang. Kesel, Bang, sendirian tidur, Bang. Ya, itu kan saya bilangin tadi mau. Mau, Bang. Itu tadi orangnya ciri-cirinya. Coba, Bang, kenalin, Bang, mana dia, Bang? Mau. Mau, Bang. Tapi jangan nyesel ya, nanti kalau bisa kalau udah sukses jangan nyesel sama saya. Emang kenapa saya nyesel? Orang saya kawinnya sama yang punya sawah, motornya banyak. Oh. Iya. Kok? Emang janda? Iya, Bang. Janda sementara, Bang. Kebenaran kok. Kenapa? Ada yang mau kalau mau sama Pok. Ya bener, Bang. Waduh, orang kali baru, kok bakal lebih tunggu dapat bocoran lagi, Pok. Ih, mantep, Bang ya. Ih, udah lama dia, Pok, jadi duda, Pok. Udah lama, Bang. Berarti sama, Bang, ya sama saya ya, Bang. Ada orangnya, Pok, di samping, Pok. Mana dia, Bang? Itu Bang Boing. Punya centeng. Mana? Sampai sekarang belum datang-datang. Punya ponakan kerjanya tidur. melulu. Pegel jadinya. Pak RT Budi, mau daftar nggak? Ini saya janda nih. Mana coba ponakan? Hari begini masih pada tidur. Ya, emang punya ponakan? Ih, punya bang, denok-denok. Aduh, coba dipanggil pengen ngeliat ponakan. Ika, Leni. Masya Allah. Ponakan. Ponakan gua cakep banget ya. Iya nih, Cing. Iya. Pakai tangan sebelah dong. Ini Nek, ngomong-ngomong pecutnya kemana? Cing. Kata dia bilang, Ibu, saya izin seminggu katanya mau pulang kampung. Sampai 2 minggu, 3 minggu, sampai sekarang belum datang-datang. Iya emang. Lam. Siapa itu, Nek? Sampai. Waduh, bau apa itu roman-romannya mana? Coba lihat. Aduh, apa itu? Yang benar, oleh-oleh. Kue olu. Emang ada kue olu? Coba buka, coba. Coba Neng, buka Neng. Ini kue olu. Atau kira-kira pecenteng? Coba pecenteng makan dah. Enak gak? Empuk. Ini mah bantal pecenteng. Bukan, coba pecenteng makan nih. Pecenteng dari mana aja pecenteng? Minta maaf, minta maaf, minta maaf. Banyak kondangan di kampung. Terus sekarang lambat datangnya gitu. Enak bener. Janji seminggu, 2 minggu, 3 minggu sampai berbulan-bulan baru datang. Urusan apa di kampung? Banyak kondangan, banyak kondangan. Ngebot apa? Tugasnya, nih, saya kan mau ke pasar nih, ya, ono yang di dapur udah pada habis semua, iya, Pecenteng mau ngopi dulu nggak? Emang kenapa? Kebanyakan kopi? Banyak amat kopinya. Apanya Agus? Oh iya ya, yang tempo hari tuh ledakan petasan. Enak Neng, tinggal nyocol doang sama kecap. Ih, irisin cabe. Iya. Ambil Neng coba duitnya. Hah? Nah, dibawa gempor, kemarin yang gempor. Atuh udah Neng, atuh gak usah nunggu dibayar, kita mau orang kaya. Neng, Masya Allah. Coba nih pecenteng tolong hitung. Saya suruh hitung? Iya coba. Percaya berarti kan percaya? Percaya pecenteng. Itu kenapa pecenteng? Saya mau orang kaya, duitnya gak ada receh, dikocok-kocok. Aku nolak pada buyar, jangan ngumpul lagi. Waduh. Abo. Ay. Ceng-ceng, maling ceng, kocok ceng, cengkok. Kok sengkok ke sono? Ya, cuma begini tangannya, supaya nyulik. Udah ada pecenteng? Ya. Berapa jut? Ada 5 jut. 5 jut. Yuk, Neng yuk. Sekarang begini, kan ya? Iya, kenapa pecenteng? Saya kirim majikan. Iya. Saya jalan duluan yang ini. Hah?